40 ans, on estime que 60% des hommes ronflent et 40% des femmes ronflent. Le ronflement est en grande partie lié au vieillissement des parties oromyofaciales en lien avec la respiration nocturne. Plus les tissus sont relâchés parce qu'ils sont âgés et sont peu mobilisés, et plus vous ronflez. La bonne nouvelle, c'est que comme tout muscle, cela peut se réentraîner. J'ai conçu un programme spécialement dédié au ronflement avec des exercices issus de la rééducation oromyofaciale que je fais avec mes patients en orthophonie. Tout cela va vous permettre de ronfler moins fort et de façon moins récurrente.